Ae le i feagai tatou ma le sauniga o le afiafi, ou te faitauina se mau mai le Afioga Paia a le Atua e toamatauina ai le faafeiloaiga. E tupu olaola le tagata amiotonu e pei o le pama, e tupu tele e pei o le alasi o Lepanona. O e ua totoina i le fale o Ieova, e tupu olaola i latou i lotoa lo tatou Atua. O le faamanuiaga lea ia i latou o e fiafia e o i le fale o Ieova i le Sapati. Ae silasila i ai i le vaega muamua o le Salamo lena e 92, fai mai, ia vivii i le Atua ona o le alofa i e amio atua. O le pese lea mo le aso Sapati. O le viiga la e foi i le Atua, ma e moni lava ma faamaoni le auauna a le Atua e pei ona saafi ai i lenei itula afiafi. So o se tagata e tupu olaola e mafua ona e i totonu o le fale o Ieova. E oo lava ina ulusina e fua mai pea lava. O le faamanuiaga, leitio a faapea Tavita, ua ou fiafia ina ua latou fai mai ia te au, tatou te o i le fale o Ieova. Faapena lenei itula afiafi, ua mafai ona taitaiina mai e le Atua lo outou soifua ma lo tatou ola, tatou te saili ia te Ia e ala i Lana Afioga. Avea ai lou leo e faafeiloai faapitoa ai lau Susuga i le Taitai Aoao, le aiga ma le nofoa, aemaise le Ofisa o le Komiti Aoao, tama matutua ma tina matutua po o ao sinasina o le galuega, tama malolo manumalo, aemaise o faletua malolo manumalo. Le malosi o le galuega a Samoa Tutoatasi i le lalolagi, le autalavou, alo ma fanau, seia oo lava i se toe tamatama. E le faagaloina foi lenei itula afiafi Samoa o lo o mafai ona maua mai lenei faasalalauga po o lenei alaleo. O i latou o e ua fiafia e saili i le Atua e ala i Lana Afioga, faafeiloai faapitoa outou i lenei itula afiafi. Ae le i feagai i tatou ma se feau o lenei afiafi, ua i ai le pese ua saunia e le aufaipese. Ia, faamanuia tele le Atua i lau faafofoga. Ua saunia e lou mai outou ao o le au saunia le tatou tatalo. O matou Tama e o i le lagi, a o nofo faatali lou nuu aemaise o si o matou atunuu, o le a sou finagalo mo i matou i lenei afiafi. O le atu agaga sa e pai mai, faatumuina i lou tumu ia lau auauna, ia taumasuasua lau ipu ma ia tafe atu faainumia ai le galala o matou tagata i le fia ai i lau Afioga. Faamanuia i le faafofoga a si o matou atunuu, aemaise lou aiga lotu i aiga taitasi, ia oo atu i ai lau lava faamanuiaga. O la matou tatalo lea, alofa ma ia e faafofoga ma talia mai e ala i lou lava suafa Iesu lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. O le tusi o Korinito a o le mataupu e 10, 1 Korinito 10, a o lona fuaiupu e 14, o le mau autū lea ua ou filifilia e fai ma autū o le tatou feau faamalosi o lenei afiafi. Ou te faitauina e faapea, o le mea lea, aʻu pe lē, ia outou sosola ese ai i le ifo i tupua. O le mea lea aʻu pe lē, ia outou sosola ese ai i le ifo i tupua. So o se tusi po o so o se vaega o le Tusi Paia e te maua ai le faaupuga lea, o le mea lea, ona e iloa lea e i ai le mafuaaga ua toe aumai ai e le aposetolo le faaupuga lea, e faamanatu mai ai ia i tatou, po o le ata o le Ekalesia i Korinito, o lea e tusi i ai le aposetolo, e faamanatu ai i le Ekalesia i Korinito, o le mea lea e toe faatepa ai i se mea na tupu muamua, e le manao ina ia toe tupu. Fai mai le upu a le aposetolo, o le mea lea. Le a le mea? A e faitau agai i luga i le mataupu lea e 10, o lo o faamatalaina ai e le aposetolo. Fai mai le upu a le aposetolo, Korinito, sa i lalo i le ao o outou tamā. Na ui mai i le sami ulaula ma papatisoina ai. Na o latou aai i le meaai e tasi faaleagaga, ma feinu i le papa e tasi faaleagaga, o lena papa o Iesu Keriso lea. Ae peitai, e toatele i latou na le fiafia i ai le Atua, ma faataatitia solo o latou tino i le vao. Aisea? O le tali, o le ifo i tupua. A o i ai Mose i luga o le mauga o Sinai, a o tusia i aao o le Atua lana Tulafono i papamaa e aumai mo le nuu, ua faafofogaina e le Atua le alaga o le nuu i lalo. Fai mai le upu a le Atua, Mose, alu ia, alu ia i lalo. Po o le a se mea ua tupu i le nuu, ua ou faalogo i le latou alaga. Faateia Mose ina ua sau i lalo o le mauga ma ia vaaia ua tutū le nuu i luga i sisiva, ua feinu ma aai ma sisiva ma latou faapea ifo, o lo matou Atua lenei na aumaia i matou mai Aikupito. Ua vaaia e Mose le povi auro ua latou ifo i ai, ua latou fausia ma ifo i ai. Tou te silafia, fai mai le upu a le Afioga a le Atua, toatele i latou na faataatitia solo o latou tino i le vao. E mafua i se a? O le ifo i tupua. Ua latou faaonoono i le Atua, ua latou faitaaga, ua latou le latou muimui i le Atua. Ua galo ia i latou le aao taitai o le Atua. Mafuaaga la lea e fai mai ai le upu a le aposetolo, ua faautuina o le mea lea, au pe le, Ia outou sosola ese ai le ifo i tupua. Sosola ese i le ifo i tupua. A i ai se mea e sili ona toasa ai le Atua, o tagata ifo i tupua, e leai se tagata e alofa i ai le Atua pe afai tatou te ifo i tupua. Na manao lea se tatou vaavaai i le vaega muamua o le feau. Fai mai le fesili, o le a le ifo i tupua failauga? O le a le ifo i tupua? Fai mai le Esoto lena e 20. Aua ne i e fai mo oe ni atua ese i ou luma. O le manaoga o le Atua, aua ne i i ai se isi Atua ese. Aua ne i i ai se isi Atua ese. Aisea? E fuā le Atua pe afai e te toe faatuina se isi Atua ese. Aisea? E na o le tasi lava e toatasi lo tatou Atua, o le na faia oe ma au, o le na faia le lagi ma le lalolagi. Isaia e 43, 11 ma le 12, o au, o au lava Ieova, e leai se faaola ua na o au lava. O au lava na ou faaali atu ma ou faaolaina, ma ou faailoa atu, sa leai foi ia te outou se Atua ese, o outou foi o au molimau, o au lava o le Atua, fetalai mai ai Ieova. O i tatou te iloa ai, o le Atua o le Atua fuā. E le manao le Atua e faaluaina o ia i se isi Atua, leaga na o ia e toatasi e silisili ese, o le Atua na foafoa mea uma. O le ifo la i tupua, lea e pei ona taua, aua ne i fai mo oe se Atua ese i ou luma. E numera muamua i le Tulafono e 10 a le Atua, le finagalo lea o le Atua, aua ne i fai mo oe o ni Atua ese. O le mea lea o le ifo i tupua, o le image a ua fai matua, o se mea e leai sona ola, o se faatagata e leai sona manava, e le gaioi, e le savali, e tūtū lala'i ai pei o le ogalaau tulou, a ua fai matua i tagata, e pei lava o le povi auro na fausia ma ifo i ai e leai se ola, a o le auro na fausia ai. Faapena foi i so o se atua e fausia i tagata, e fausia le sima, ia e iloa o le tupua le mea lena. Aua ne i fai mo oe ni atua ese i ou luma. Aua e te fai mo oe se tupua ua ta. Pe mafai ona e faaigoaina o le faatusa o Iesu ae fausia i se sima po o ni maa po o le a lava e sa i luma o le Atua. Se faatusa i se mea o i le lagi, faatusa i ni tagata paia e sa, po o le fanua i le lalo, po o le sami i lalo o le fanua e sa. Aisea? Leaga e inosia i le Atua le tagata e ifo i tupua. Fai mai le fuaiupu le 5 o le Esoto, aua e te ifo i ai, aua foi e te auauna i ai. Tou te silafia le mea ou te lagona ai le maasiasi ma le alofa, ou te misi alofa i nai matai o tagata matutua ae latou te amo mai ni faatusa. E amo mai lea falesa i lea falesa, e faaeteete ne i pau. A o le Atua e le gaioi, e leai se ola, a ua auauna i ai, ua fai ma o latou Atua. Ia e iloa afai na toasa le Atua i le feagaiga tuai ma fasiotia e le Atua i latou o e na ifo i tupua, o le a sou manatu? E te ifo i tupua i ona po nei ae te faamoemoe e te i ai i le ola e faavavau? Sorry, e leai. Leaga o le Atua e le liu. Afai na ia inoino ma fasiotia tagata na ifo i tupua, e fasiotia foi oe e le Atua. Ae o lo o tatou ola i le taimi o le alofa tunoa o le Atua. E le faapea a e ifo i tupua, ia, ma e olaola ai pea. O le Atua, e televave lona alofa, a o lo o mulimuli mai lona toasa. O le mea lea ou te manao ia e iloa i le afiafi lenei, le aiga o le Atua ma le au faafofoga. So o se tagata e ifo i tupua, ia e iloa e muamua le alofa o le Atua, a o lo o mulimuli mai lona toasa. Leaga o le Atua o le Atua fuā, o le taui ma sui fanau o le amio le tonu, a o a latou matua e oo lava i le tupulaga e 3 ma le 4, o e inoino mai ia te au. Tou te silafia, a oo ina tiga ma toasa le Atua, e le mafai e le Atua ona faamalieina. Ia faafofoga tatou, o le Atua, e po o le a lou fai mai e taufiufi ia le tupua po o le faatusa i le manaia o ni faaupuga, e le mafai ai ona aveeseina o le tupua lava. E mafai ona e afeia ia tatou upu, e oo i le aufailotu. E mafai ona e afeia i au upu ia le mea lea o le ifo i tupua, ae susue ane lava o le tupua. Upu e masani ai ia le atunuu, ua fai ma muagagana o le tatou atunuu, o le ulupoo lava o le ulupoo, o le agasala lava o le agasala, o le ifo i tupua lava o le ifo i tupua. Fuā ai le Atua. Ae talofa i le toatele o i latou, toatele o i latou e faaseseina ai, e faalala mai ma amo mai ia faatusa i le aualatele, pe timu pe la, e le mafai ona latou faafitia. Aisea? Leaga o mea ua fai mo latou atua. Aua ne i galo, e inosia e le Atua lena mea. E i ai i totonu o le Tusi Paia, e i ai ia le vaega lua o le feau o tupua lilo. O a ia mea e tau o tupua lilo? O tupua e le mafai ona aliali, o tupua e le iloa, tupua le taua o tupua faaleagaga. Silasila i le mau o lo o i ai ia le vaega lea, le tusi o Esikiele 14, a o le fuaiupu e 2 e oo i le fuaiupu e 4. 1, 2 e oo i le 4. Ua omai foi ia te au nisi toeaiina o Isaraelu, ua nonofo mai i ou luma, ona oo mai lea o le afioga a Ieova ia te au, ua faapea mai, Le atalii o le tagata, ua faatuina e ia tagata o a latou tupua i o latou loto. E i ai, fai mai le upu a le Atua ia Esekielu, Esekielu, vaai i toeaiina na ua omai, na e omai i ou luma. O tagata ia, ua la ua faatu o latou tupua i o latou loto, ma ua tuuina i o latou luma la latou agasala e tausuai ai, latou te fesili mai ea ia te au. Faapena le mea lea e tupu. E i ai tupua ua uma ona fatu ma faatuina e le tiapolo i loto o tagata. E i ai tupua, o tupua na, tai pei o le ata lenei, tasi lea tupua e le iloa. O le isi tagata, e le ifo i ni tupua, ae ifo i lana loto. Numera 1 i tupua lea i totonu o le tatou atunuu. Ua pele le lotu, ua avea ma tupua i tagata. Mafuaaga na po o le a le matagofie, manaia ni talatalanoaga ae paia loa le igoa o lau lotu, e oso uma ma e ita. Aisea? Leaga o lou tupu lena. Ua pai atu i lou tupu. O le upu la lea o tupua, e foliga e sau mai le mea lea o le tupu. So o se mea e avea ma ou tupu, e avea ma ou mitagitaga, so o se mea e faasilisili i lou olaga, o lou tupu lena. Le atalii o le tagata ua faatuina e ia tagata o a latou tupua i o latou loto. Mafuaaga lena, a i ai ni tagata, a i ai ni tagata e sili ona latou teena le upu a le Atua, o tagata loloto. Tagata loloto. Mafua i se a? E mafua ona ua avea le lotu ma a latou tupua. Ua avea lana faifeau ma ana tupua, faasilisili ia te ia, a ua le faasilia le upu a le Atua. Mafuaaga lena e ala ai ona e le talia le upu a le Atua, po o le a le matagofie o le feau a le Atua i lau faalogo e sao ma faamaoni le upu a le Atua, ae e te le talia lava. Aisea? Leaga o fea a toe ofi i ai le upu a le Atua ua tumu saisai le loto i tupua. O lau lotu lava lenei na oti ai lava lou tama, o le tupuaga o le matou aiga o le EFKS, o le tupuaga o le matou aiga o le AOG, o le tupuaga o le matou aiga Metotisi, tupuaga o le matou aiga o le Aso Fitu. Ua faigata ona toe alu ese, ua avea le lotu ma tupua i tagata ma talitonuga na ola mai ai. Mafuaaga lena e le mafai ona e toe taliaina pe afai ua fau e le tiapolo o tupua i o tatou loto, ua faasili ai le faifeau, ua faasili ai le lotu i nai lo le Atua ma lana upu. Ia, silasila la outou, fai mai le faamatalaga a le Afioga a le Atua, mafuaaga lena, e te sau la i le lotu, ae e te sau ua uma ona fatu e le tiapolo ia tupua i lou loto, e te le toe lagonaina, po o le a le manaia e te le toe lagona. O le mea lea, fai mai le fuaiupu e 4, o le mea lea ia e fai tautala atu ai ia i latou, ma fai atu ia i latou, o lo o faapea ona fetalai mai o le Alii o Ieova. Ai se tagata o le aiga o Isaraelu na te faatuina ana tupua i lona loto, ma tuuina i ona luma lana agasala, e tausoa i ai, ma alu ane i le perofeta, o au o Ieova. Ou te tali atu i le alu ane e tusa ma le tele o ana tupua. E le tali ia le perofeta, e le tali le auauna a le Atua, ae ou te tali, le upu lea a le Atua, ou te tali atu i tagata e faatuina tupua i o latou loto. E le tio le tusi o Esikielu na e 33, fai mai le upu a le Afioga a le Atua, a e matauina, fai mai, latou te omai pei ona omai lou nuu, latou te nonofo e pei ona nonofo lou nuu, latou te faalogo ae latou te le anaana i ai. Aisea? Aua ua mafuli o latou loto i le mea lea o le manumanu. Tasi lea tupua e inoino i ai le Atua. E alu i le lotu ae manumanu. E alu i le lotu a ua faatumulia lona loto i tupua eseese la e tafao mai le lalolagi lona loto, taaloga, fiafiaga o le olaga, aso fanau, faaipoipoga. E le faapena le fanau a le Atua. Fai mai lea le upu a le Afioga a le Atua, ai se tagata o le aiga o Isaraelu na te faatuina ana tupua i lona loto, tuuina i ona luma lana agasala e tausoa i ai, ou te tali atu i le alu ane e tusa ma le tele o ana tupua. Silasila la outou i le tali. O le tali la a le Atua i e ifo i tupua. Silasila i le Esekielu e 9. Fai mai, a e faitau le mataupu e 9 o le Esekielu, o lo o faaulutalaina ai o le fasi o le fa, o le fasiga po o le fasiokia o e ifo i tupua. Mataupu atoa lena e 9. Fetalai mai lea o Ieova ia te ia ina ui ane ia i totonu o le aai, i totonu lava o Ierusalema, ma e faailogaina muaulu o tagata o e mapu i tiga, ma feoi ona o mea inosia uma, uma latou te fai. Fai mai le upu a le Atua, fetalai atu, tagata e omai, omai e oe a, faailogaina muaulu. O le tagata la na ofu i le ie lino, o lo o i ai le fagu vaitusi na tau i lona, sa fealuai ma ia, ui ane ia i le aai. Fai mai le fuaiupu e 5, fai atu foi ia i latou na, o lo o ou faalogo atu, ui ane ia outou i le aai, mulimuli atu ia te ia, le tagata la i ai le fagu vaitusi, ma ia outou fafasi, tou te faasaoina, aua le, aua le faapelepeleina, fafasi aua tou te faasaoina, aua le faapelepeleina. Le manaoga lena o le Atua, ia outou matuā fasiotia lava toeaiina ma taulelea, ma taupou, ma tamaiti, atoa ma fafine, ae aua lava ne i faalatalata i se tagata ua i ai le faailoga, ia amata foi i lou malumalu. O le ata lea o le faamasinoga a le Atua. Faamasinoga a le Atua ia e ola. E te le iloa le taimi e oo mai ai le faamasinoga a le Atua, a o lo o alu. A ua alu amata le faamasinoga ia e ola. Peitai, e i ai i latou ua faamaufaailogaina e ala i le Agaga Paia o le Atua, o le ata o le tagata o lo o i ai le fagu vaitusi, faamaufaailogaina o latou muaulu, ua sio e le Atua e aua ne i oo i ai le toasa o le Atua i lana faamasinoga. Ae fai mai le upu a le Tusi Paia e amata i ou malumalu. O lona uiga, e tatau ona amata i totonu o le aiga o le Atua, le Ekalesia o le Atua. Afai e amata i totonu o le Ekalesia a le Atua, faafefea o le a le gataaga o i latou o e faalogo tata i le talalelei a le Atua? Taua ia o le feau a le Atua. E i ai le taui e le Atua, o le a taui ai e le Atua ia i latou o e latou te ifo i tupua, ae aveeseina mai e le Atua ma faasaoina ia i latou o e mapu i tiga. Pei o le ata o Lota, a o nonofo Lota ma lana fanau i totonu o Sotoma, fai mai o vaavaai atu si toeaina ma si ana fanau i amio faa-Sotoma le nuu, ua na o le inoino i ai ma le lē fiafia. Na iu lava ina manao loa le Atua o le a aveese Lota, aveese, e le i iloa e Sotoma, ua o ese Lota ma lona aiga. Fai mai o lena lava taeao, fai mai na faafuasei ona totou mai ia le afi mai le lagi ma susunuina ai Sotoma. Aisea? O le ifo i tupua, o le faaonoono i le Atua, o se mea sili po o se agasala e sili ona leaga i luma o le Atua. Samoa ma le Ekalesia Aoao a le Atua, e iu vale le ifo i tupua. E iu vale le ifo i tupua. Silasila le Isaia e 2 a lona fuaiupu e 18 e oo i le 22. E matua mavae lava tupua, latou te ulu atu foi i ana o papa ma lua o le eleele, ona o le matautia o Ieova ma le mamalu silisili, pe a tulai o ia e luluina le laueleele. O lo o tautala i le aso o le Alii, le aso e afio mai ai le Alii, o le a guti lilii ai tupua o lo o fai ma tupua i tagata, tagata lotu. O le aso e lafoai ai e tagata a latou tupua o alio ma latou tupua auro, na latou faia i o latou, ia latou ifo i ai. E lafoaina lava i Afola ma Pea. Tou te silafia outou, o mea ia o pea, ua fai matua i isi atunuu, i isi tagata lotu. O manu, o mea na faia e le Atua ua fai ma o latou matua. Fai mai le fuaiupu 21, ina ia latou o atu i le mavaevae o papa, atoa ma va i papa, ona o le matautia o Ieova ma lona mamalu silisili, pe a tulai o ia e luluina le laueleele. O outou na, soia le faatuatua i tagata o i ai lona manava i ona pogaiso, auā se a le mea e manatua ai o ia? A o e faafofoga mai i le feau a le Atua, aua ne i e faamoeina tatou i upu molemole a le aufaigaluega, leaga e i ai le aufaigaluega oleole ua faaaogaina e le tiapolo ina ia ufiufi ai o le agasala, o le ifo i tupua o le agasala. A ia e faalogo oe i le upu a le Atua, e te ola ai ma lou aiga atoa ma lau fanau. Iuga o le ifo i tupua. Faafofoga le iuga o le ifo i tupua. Tupua ia lea lilo pei ona ou taua. Auā ua outou iloa lenei mea, ai se faitaaga po o se fai mea leaga, po o se manumanu, o le ifo i tupua lava lea, e le maua e i latou se tofi o le Malo o Keriso, le Atua lea. So o se tagata e ifo i tupua, e ifo i faatusa ua fai, se faatusa i se mea o le lagi po o le lalolagi, se tupua lilo, tupua faaleagaga, e le mafai ona aliali mai. Fai mai le upu o le Afioga a le Atua, O le ifo i tupua lava lea, e le maua e latou se tofi i le Malo o Keriso, o le Atua lea. Fai mai loa le vaega le mau o lo o laualuga i ai le feau a le Atua, le fanau e, ua aumai le apoapoaiga. 1 Ioane 5:21, le fanau e, ia leoleo outou ia te outou, ia taumamao i tupua. O ai na te leoleoina oe? O ai na te faatonutonuina oe? O oe. Ua e faalogo i le upu a le Atua, a o galue le agaga o le Atua ia te oe, ia e iloa. Leoleo outou ia te outou, taumamao ma tupua. Aua ne i avea le lotu ma mau tupua, a ia avea ia le Atua e toatasi ma ou Atua, tatou te ifo i ai. Aisea? E toatasi lava le Atua, o le na ia foafoa le lagi ma le lalolagi, ua na o le Atua e toatasi. Samoa ma lau faafofoga i lenei itula afiafi, aemaise le nuu pele o le Atua, sosola ese. O le mea lea, fai mai le autu o le feau, o le mea lea, au pele, ia outou sosola ese ai le ifo i tupua. Aisea? E toasa ai le Atua. Sosola ese i le ifo i tupua. O le a se mea o avea ma ou tupua i nei ona po? Afai o le tupe, afai o lou tofi ua avea ma ou atua, afai o lau lotu, afai o au faatagata na e avea ma ou atua, ia e iloa i le taeao, i le afiafi lenei, le mea lea ua fautua mai ai le aposetolo, au pele, sosola ese ai i le ifo i tupua. Ia faamanuia le Atua e ala i lau faafofoga ma le aufaia le tatou tatalo. Lo matou Atua silisili ese, feau lea na e tuuina mai i lenei afiafi, ina ia mafai ona avea o se faalaeiauiga o matou tagata taitoatasi. Ia o matou iloa tele taimi ma aso a o matou loloto, o lea ua e aumaia le feau i ona po, o le feau o le taimi. Ai se tasi na te faasilia mea o le olaga nai lo oe le Atua ma lau upu, e leai so matou faamoemoe. O le ifo i tupua lava lea, a ua matou tatalo i lau afio ia i ai le galuega mamana a lau afio, ina ia mafai ona faaulufia loto ma finagalo e ala i le feau o lenei afiafi. Faamanuia i le faafofoga a Samoa, aemaise lou Ekalesia Aoao. Viia pea lou lava afio lo matou Atua, nei ma so malava. O atu i le faavavau, faavavau lava. Amene.